Stary, słuchaj, zbudowane jest już wszystko, pałace, pomniki, ja wracam do domu. Nie. Dlaczego nie? No proszę cię, ja już tu nie wytrzymam, ja po prostu tutaj się nudzę. Ja muszę wrócić do domu. Nie pozwalam ci, nie wrócisz. Wrócę i koniec, kropka, no! Nie. Tato, jedziemy do domu. Kochany mój najdroższy, byłem u króla, król się nie zgodził. Tato, ale proszę, jedźmy do domu. Ale naprawdę byłem u króla, pytałem się go, ale on nie pozwolił. No to co mam zrobić? Powiedz, mój najdroższy, jedyny synku, niepowtarzalny. Weź się, tato. No dobra, coś wymyślę. Tato, założyłem już synku, masz nie lecieć za wysoko, ani za nisko. Poczekaj! Wieszczek! Jo, chwila! Patrz co tu leży. A co to jest? Jakieś zwłoki chyba. Ty! Może jakie pieniądze ma? A może piwo? Dobra, Wieszczek, chodź, idziemy pić. Okej.